Ito na po rin pagkaaga. Aramon tadaan mga dagdag na bareta. Hali po dyan sa luwas. Kasabay po ang Mega Force Patrol. Para po sa mga informasyon. Good morning, Paringal. Ano ang latest? Go ahead. Good morning. Happy Fiesta na, Senyor Sam Roque. May parada at siya na hapon. No rin sa piyesta pa di? No rin sa piyesta dyan? Paga. Okay, daw nang alas. Bispiras pala nun yan. Bispiras. Oh, may invitasyon kaya digdi o na kung gusto mo ko da magkaon sa aga. Diyan sa parokya. Sa aga yan. Oh. May parada no na at siya na Okay. hapon, alas 2. Kan barangay council, kan barangay Taysan, at iba pang mga imbitado. Sa Panginoon ni Kapitan Ben Rosin, at iba pang mga barangay officials, nag-imbitar na magiling min parada, at iba pang aktibidades, may relasyon sa dispiras kan kapistan ni Senyor San Roque. Alas 3 man in hapon, ang novena mas sa simbahan Kantaysan sa Panginoon niya ni Father Rex Paul Arjona at si Father Kevin Bonasier. Susundan yan kan grand procession ng mga santo hali sa 4 na mga barangay, Taysan, Maslog, Humapon, asin Mariawa. Kasabay ang mga santo halis sa iba-ibang mga sityos na sakop ng parokya. Imbitado ang gabos na mag-participar sa prosesyon dahil sa na maging meron inondra kay Senyor San Roque para sa iyang kapiestahan. Sa aga, yan, alas 9 ang misa para sa piyesta. Bago ang imbitasyon sa karaunan. Ayos. Lagi piyesta at taga Sisad Taysan. mami sa? Ano ba yan? Sisad mami sa saga sa piyesta? Ay ko pa sure kung sisay, baka bisita si Obispo. Ayun. At lamang, hindi ko pa sure, tabi ba naman eh. Okay, so yan, tabi ang informasyon. Halidigdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alar Mario. Thank you. Thank you, Paringal. Sa report, hali po dyan sa luwas. Sabi ni Bossing Chito Baldo, good morning ay amigo. Nata daw taday ko nakukuha ang live feed nindo. Mararaot na lamang ining cellphone ko. Anong nadadagong mo tabi, kagawad? Mga music? Doon ako raot ang cellphone mo. Sarawayon ka na. Pinasimplan mo naman ako, kuya na aga. Pinasimplan mo naman ako. Doon ako tabi, Bossing, raot ang cellphone mo tabi. Yan doon ako eh. Ano may kasalan si Dr. Alan Lucanyas? Dalaman sa kuya nag-text. Dalamang ako pinukaw mo niya na aga. Lamang ako pinadarahan ki text message ni Dr. Alan Ngunya. Kaya datulos ako nakabuhat. Ninatap. Good morning, Henry M. Mapasiring ka sa BIFAR sa aga. Ngunyan po kami maduman sa BIFAR. Ngunyan tabing aldaw na pagkaprograma kong alas 9. Mapasiring po kami sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa kwan ito ba kumanan sa Pili sa ano nga na nga pod kay yan nabwa sa may basta anong lugar ito basta diyan sa may bago magabot sa Pili Camarines Resort tabi mapasiring kami sa diyan pang alas 9 may meeting kami kay Director may tuyo kami kay Director Ariel Pioquinto mapasiring kami to daod na appointment kami duman alas 11 ninaga duman tabi sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kaya ano yan, totoo hilingon tayo na hapon. Tapos pagkatapos naman, pagbalik mi pagkahapon, mapasiring kami sa Kwan. Sama atin ako kan so diyan sa Oriental, nagigibuho na ikaso Gala Night 120th founding anniversary kang ACCI.
matindir at pipatindir ako ni Ma'am Brenda. Ako represent kan DCGB sa Gala Night kan ano nga po kan 120th founding anniversary kang ACCI. Ini problema naman ini Junior pag Biyernes na aga. Baka tabi Bossing Chito Baldo. Day mo naman ako kiatabi dyan sa cellphone muna naman. Tudak may diferensya yan. Kaya magtaka-orante si Parna ka mo. Good morning. Ang PNR Naga daing kinudal ang release tamahigos mag-duty ang barangay tanod. Kada maagi ang trending di hain ang mga tanod na sa barangay hall. Okay. Actually po maski sa ibang nasyon, nakailing ako kaiyan na ang release talaga may kudal. Pag sa mga residential areas, ang release po may kudal na day kayang sa katon kitawo. Harayo baga ang beef farmigo. Ay, iyo migo, harayo man talaga. Latoson ta ka dyan, Tony na. Happy birthday kay Rian Rian Stel. Tama ba ang pag-pronounce kay ni? Na Ramirez ng Kamalig from her classmates. All right, sige. Good morning, Tabi. Happy Fiesta sa Ginubatan. Aleko magtultol kahapon bisperas walang kuryente daing advisory. Happy Fiesta Tabi dyan sa mga taga-Ginubatan Albay. Ngayon palang bisperas may imbitasyon sa Muya digdi May imbitasyon sa Muya Tabi digdi sa DCGB para sa Fiesta Mas sa aga. Garelas 9. Diyan po mga tugang sa yan sa Taisa. All right. Sir, wala ka po radyo. Hindi po rots radyo mo gayon. Kaya raw tabi sa radyo mo. Araw kan cellphone ni Bossing Chito Baldo. Raw tabi mga tugang All right. Bueno. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Bueno. Aramon tanawan mga headlines kan mga bareta. Kasabay po si News Director Marty La Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Ay, si Jenny. Ay si Pading Margarin lugod na kwan man na nagulpi man. Kaswapo nagpaaram sa kuya ito Nagpaaram sa kuya ito kaswapon. Kaya daw. Iba talaga kami pag medyo pagsuga pa ka sa trabaho. Pinmi ka magagwan. Jen! Aramon tanawan mga headlines. Come in, Jen. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantaban. Saan ka manhali? Saan ka manhali? Taga-ribagong karigos ka? Secret. Saan ka hali? Saan ka nagahan? Bawal sabihin. Bawal sabihin. Latasunta. Tatao naman ini. Okay, sige, go! Okay, VP Henry, sa pamayukang Darakulang Barata sa Lado National, COMELEC inaprobara na ang drug test sa mga kandidato sa 2025 election. Iyan ang inuyunan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kung saan ang poprasno ini papabayaan ang mga magkandidato sa 2025 election na magpairarom sa drug test as in ibubugtak ang saindang resulta sa mga Certificate of Candidacy. Neda, sinopla ang National Nutrition Council sa pahayag na kapag ang sarong tawo guminastos ning 74 pesos kada aldaw, dai na pigkonsiderar na food poor. DILG as in DSWD nagpatanig kontra sa tax scammers din ayuda. Bambantarlak may bago ng alkalde. Singapore President mabisita sa Malacanang ngunya na Webes. COA nagsayuma na iluwas ang audit findings sa confidential funds kang Office of the President as in DepEd. Problema sa African Swine Fever, madali nang marisolberan sigon kay Presidente Marcos. Pinalayap na alkalde na si Alice Guo na ampang sa kasong tax evasion. Operasyong mga kumpanya ng Pogo bumilyonas sa mga residential houses sigon iyan sa NBI. Inalerto naman tabi VP Henry kang Department of Health and sa inyong surveillance system kasunod kang deklarasyon kang Africa Centers for Disease Control and Prevention kang public emergency dahil sa Mpox outbreak sa indang nasyon. Register annual program kang COMELEC matatapos na, sabi naman ni Presidente Marcos.
nangako na i-develop ang sport sa Pilipinas. Yan ang panginat na pamayok ang Darakulang Bareta at Senado Nasyonal. Ang detalyes abangan sa alas 6 as in alas 7 pagbabarat. Sa pangaran ni Direk Mar de la Cruz, hali sa Newsbase, ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Salamat, Jen. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tuloy-tuloy ang mga balita. Mga tugang oras natin, 16 bago po magabot ang alas 6 ni Naga sa DCGB. Report, kasabay po ang Mega Force Patrol. Jomar Bien. Jomar, good morning. Come in. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na Bareta Decidido ang ABC President kan Banwaan kan Bakakay na aramon ang istorya sa likod ang pag-deliver nin sarong truck na food pack sa sarong pribadong residente sa Banwaan kan Bakakay kan nakalis na bulan. Ini ani pinahayag kasunma sa DCGP News ni ABC President Kagawad Nuki Bumbales matapos na enot ng ilinuwas niya sa regular na sesyong Pansanggunian Bayan kan Bakakay, nadiskubre niya na sarong truck na panunin food pack hali sa DSWD Regional Office Number 5 ang diniliver sa sarong residente sa Banwaan kan Bakakay na ipinagdistribute man sa pili sa ng mga punong barangay. Sinabi ni Nuke, Kagawad Nuki Bumbales, na mapadala siya ng surat anuman na oras sa DSWD region dahil sinmahagat siya ng kopya kan transmittal letter kung sa ina opisina. So nag-request kang naunambita na mga food pack asin na para man maraman niya kung sisay ang konsay ni kaini. Ipinahayag ni ABC President Bumbales sa nakaging regular na sesyon na nadiskubre niya ini matapos na ang ibang mga punong barangay iyuan pinarawan ka na food pack na daiman pigira sa gabos na mga kapitan digdi sa Banwaan kan Bakakay. Sa iyang sinabi na nagagamit pa kan mga punong barangay na ini sa politika ang nasabing food pack na dapat putana na ira sa gabos asin na dapat na pinagagamit sa tamang pagkakagamitan imbes na sa pamumulitika. Yan tabi BP Henry ang mga dagdag na bareta. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Thank you sa mga baretang yan. Mga tugang 15 bago po pag-abot ang alas 6 sinaga. Hindi po sa DCGB. Oy, good morning tabi sa satuya na mga viewers, listeners sa Bilog na Mundo. Maray na aga po ha. Manay Elisa Fajardo, maray na aga tabi sa imo. Siring Mangkay Loser Arya. Pakibati po ng happy 60th birthday. So tita ko, walang pangaran busing. Happy birthday. Pakibati ngaya po sa tita ko, happy 60th birthday ngunyan. Salbatan. Walang pangaran, tabi. Good morning, Tito Henry from Kuwait. Yan, si Latsert. Ano ito? De ko nababasa. Basta yun na. Good morning, tabi dyan sa Kuwait. Ha? Good morning, tabi. Kuwait. Sa iba, anong mari kita? Ano ba? Kuwait. Diyan nga sa Kuwait. Ako Kuwait ang basa ko. O to bagang so pag nagsurat ka baga so space ang hapon kay to Kuwait. Good morning. Sarap hayod ka ngayon ha. Tara. Lads Bueno, maray na aga daw kay Charlie Mirasol ng Sipi Daraga Albay from Lads Bueno ng Binyan, Laguna. Ayan, Bunto Ana
Good morning. Abid fan nyo po ako from Laguna. God bless po. Maray na aga. We'll have many more days like Good morning, Tabi. Rolly Alvarado dyan sa Pasay City. Good morning, amigo. Cha Puring. Ay, Madam Puring. Zamora Nanyo. Nakatotok every morning. Good morning, Tabi. Sa imo, Tabi. Salamaton. your image is still the same. Si Puring Zamora Ninyo. Your birthday has come. Ramil Dexin. Live from Resettlement Taisan. Good morning, Tabi, sa imo at sa kahap. Good morning, Ihado. Tam Donghit. Ay na aga, Ihado. Marlene Lunas. Happy birthday to me. Good morning, Tabi. Marlene. Tabi, sa imo. Hello. Good morning. Yes, sir. Ano po? Arayin ko talagang bipar. Arayon talaga, amigo? Wala nga, abutan mo. Bipar. Kung arayin, iba kong bipar. Binir. Naktosunta kang sarawayon ka nga. Ikaw, harap ko na kung nata, nautuwang ka. Oo. Lagi na mau. Ano? Lagi na mau sana. At tayo nga ni Baya. Grabe, matang na kami nagkat-kat apos ka sa banggi. Di nga na ako nagka-programa ang alas 3 ka sa bago pare. Kasapon. Naguday pa si Migo. Ang tugtog mo pati sugar ni upload ba ng maray? Grabe si patugtugan technician. Yung nag-burbay lising. Victoria Imagine ko. Upload ba ng maray? Grabe so series of meeting ko kasapon. Sunod-sunod ang ambanggi. Ngunyan pasiring kami naman sa Binir. You're in good health. Oh, pag alas pag alas 6, duwang ka ako sa Oriental, diyan na banggi. Mabarong ako diyan. Hindi man talagang maray. Ano? Sa aga, Friday, may pista, makipista ako. Makipista sa Thailand. Ito malate pa nga kita pag Sabado. Grabe nang dimalas na. Kaya na nga, masasabar pa nga ni Anin na. Ikaw, kasi mamapag kita ko sa imo. Ano? So traffic dyan sa Rinilisa, sa may relay, sa Rinilisan. At sa iyo nga ni, pa-observe, nata, Ang sarap pa dyan, Migo, na antisiparaan niyo, tatay pa nagbubukas. iyo nga ni. Yung halis sa Rinilisan, sumamo dyan na, matay ko may drive-thru, lalo mag-traffic dyan. Pa-observeran ko daw niya na aga naman. Perang aldaw na migo, magpun kan magburukasan ng klase, pero may matraffic dyan. Kaya may establishment dyan na TikTok na sabi, may drive-thru yan, unless ka naman magagi sa likod. At tayo na. Pero, kung dyan ang- ka, lalong problema yan. ang pigtugdok bigo na may drive-thru, di man sa tao kan tinampo pigtugdok. Sa gilid baga, Mas kita, pag natulog sa auto, paano? iyo mananggad. Ano? Saro pa na makadagdag, adi. Iyan, hindi sana kong ma-observe ninda yan. Iyo mananggad migo. Ta drive-thru iyan, luwas laog dyan, adi. Kaya nga ni. Saro pa pala na dapat antisiparan kan mga matitibay ta sa traffic. Up and down. Oh, iyo, nailing ko. Sa right side. Mo na bilog na At may luwas sa tahaw. kataning migo kan so utong so half one, ano ito half one? Ano ito? Half one. Half, so half. One half. One half, oo. Half one sa Yung pinakataning, yan, one whole. Iyo man ang okay, tama ka talaga. Tama ka. Yes. Yes. Okay. Salamat, Migo. Tama ang punto ka ni Antonio. Tama yung punto niya. Bossing Chito Baldo. Yung mananggad, igo kipig gigibo dyan na na establishment. Magbahon nga na ko. Tayo nga niya ko, may drive-thru na, inipalan, pwede ka na ngayang maali ka ngayang UST, giskwela ka, may drive-thru sinday. Yan sa kataning kang bago na ako, half one. One half pala na salbatana ito. One half. Ara mo mananggad, pag nag-operate yan, dapat adalan yan. Sa may drive-thru siya, muda sumakaraon dyan, may parking. Luwas laog yan. Nang hampang ninda, mismong so tinampo, nahali duman sa buno sa Bicol Memorial Park, haling bugtong. Kunyan nga ni, mga tugang nawara pa ito, Salbatana. Pag magpuon ka nagbalik sa klase, perang aldaw ko nang namali siya, na pinmima traffic dyan. Kaya ko niya naaga, observe daw, pa-observe lang ko daw sa mga pag-iriba ta. Kaso apon baga, grabe sa traffic.
Nangalas ako na ayos nang kan mga nakaagingal daw. Sa naman daw ang problema, napakaray na iyan eh. Wala nga nang tinampo dyan. May mga kurit na baga, may mga signs na signages na. Pero nagkaigwa ki Kwan, nagkaigwa manggiraray ki ano yan, ki problema. Sige, ta. So ang reporter tabaga kasapon, so mga listeners, na yaraon dyan nag-aragi, na nasa auto, nag-iibag ang reporter ko kasapon. Good morning, Tabi. Diyan, pabati po kay Cherry Crisol na super idol ka po niya. 16 na po siya. Magdigdi ka daw, sir, sa San Roque, Legazpi. Tadakul handa niya. Ay, wow, the best. Happy birthday. San Roque, Legazpi. Happy 60th birthday kay Cherry Crisol. Yan. Happy birthday. Tabi sa imo. Sabi ni Loser Aria. Yan. Good morning kay Maday Lydia Bisonia at saka happy 60th birthday po kay Ate Marlene Ascotya ng San Joaquin, Legazpi City. Maray na aga po. Nasa Kumadkad, Castilla po si Mayla Llaneta Azupardo. Good morning. Sige, Mabil Cabrea, happy birthday po sa aki kong si Billy Joe Cabrea. Happy birthday po ngunyan. Salamat. Happy 60th birthday po kay Cherry Crisol. Greetings from Aria Crisol. Lads Bueno, good morning dyan sa Binyan, Laguna. Sabi ni Charlie, good morning daw kay Charlie Mirasol ng Sipi. Yan. Okay? I-text na sa iba pang cellphone number natin ang mga greetings palagong ko muna sa mga report kan mga pagiriba. Ay, ito na dakulo na Sir, kung mag-operate dyan ang right side hali sa Legazpi, Buda Ali Rawis, magsiriksikan ang tinampo dyan. Iyon na nga ni tama ka po talaga. Ining texter ta, postpone brown out sa Domingo 6 a.m. to 6 p.m. Pakitik daw Tabi Ronald kung postpone ba ng galo cancel da. Pakibati po sa lahat na taga-Rapu-Rapu at sa kapitbahay ko na araw-araw nakikinig sa'yo. Good morning. Pa-shout out kay Cha Caridad. Mga taga Caridad 2. Siling ini. Good morning po. Happy birthday to Sisay ngayon nakagulpi kay Papa. Nailing ko na ini si Mayores na lato. Si fire officer, May Mayores Panisare. Nakagulpi kay Papa Martabi. So trabaho ni kung ano magkarisipan muna naman nakagulpi na. Nakagulpi kay Papa Mar. So trabaho buda so nakaon niya. Nahalangkaw so uric acid. Good morning. Oni na si Dr. Alan Lucanyas. Tuminex na. Okay na po. Salamat sa Diyos. Sabi ni Chito. Lato sa taga-busing Chito. Sabi ni Dr. Alan, bakit ako na ang may sala? At nangani. Teka lamang, kung si Dr. Alan permis ako nagte-text pagkaaga, ako nalilate talaga. Teka lamang nag-text ngunyan, o saka, bako na dyan kita. Sabi ni Dr. Alan, datang ko na may kasalan. Nadamanam. Ako nang ilagod sa may kasalan. Nadabay na lagod ngayon ako ngayon na aga. Good morning, Doc. Ata, may kasalan ka. Di mo lamang ako naman pig-text ngayon na early morning. Jimmy Nasalita, my report. Jim, good morning, Jim. Sa BP Maraynaga sa mga parantabay, happy fiesta sa Banuan kan ginubatan sa Panginot kan mahal na Santa Patron Our Lady of Action tabi BP kung saan dyan kubiron taan misa papanginotan ni Bishop Bong Bailon tabi BP so mili. Tama yan. Sharon, dyan sa simbahan. Dogon ko nang humili ni Obispo dyan sa simbahan. Tama, Jim? Okay. Kasabay naman ini sa pasalamat kan mga taga-ginubatan, lokal na gobyerno ta sa 15 dias na aldaw bangging mga aktibidad. Normal so sitwasyon, pasyor din, normal so panahon, kaya buwelo so
ang mga aktibidad o rugma sa mga tao. Anyway, tabi BP sa mga dagdag niya itong bareta na lift na so alarma sa Ligao na binandera ASF virus red category kung sa indigdi sa Albay sa liwat back to normal na nadainan nin kaso nin virus sa Orig latest baga na nagpositive sa siyudad kan Ligao kaya binandera ang red category alagad sa ngunyan konsideradong pink zone na ini-BP. Nangyari ini matapos na so resulta kan mga blood sample na pinagpakolekta ni Dr. Pancho Milla para ipairaram sa eksaminasyon so mga nakolektang dugo alagad good news negative na gabos sa virus. Igdi sa Ligao an OIC veterinary si Acel Ranyada noted ni Mayor Nando Gonzales nagpaluwas nin office memorandum nag-informar sa gabos na mga punong barangay an subject kan memo tabi BP naglalaman kan reiterating prohibition of slaughtering food animals and prepare meat and meat products in places establishment not in accordance with Republic Act number 10-10536 konsiderado an mga ini na hot meat. Gustong sabihon tabi BP itong sa mga barabarangay na iguanin mga nagbuburuno ki Orig tapos purposely pang negosyo pigpapabakal pigtitinda pigbibinta sa mga gilid-gilid nin mga kalsada base digday sa Republic Act 10-536 prohibido ini tabi BP ta konsideradong hot meat. An hot meat ano data hot meat ang definition kan hot meat yan na ako nalilibong sa apod ka yan na kung baga yan sa mga illegally transported wood sa pig-apod na double dead tapos ang apod hot meat na pagkumanluto pagkumanluto ayun ang ano yun napano din na hot meat okay may dictionary kita dyan igwa man ko rin ayun nga basta nalilibong ko kan apod ka hot meat mainit garo yung nga nandoda ko pero panihan hot meat the carcass or parts of carcass of or food animals which were slaughtered from unregistered unaccredited meat establishment and have not undergone the required inspection. It also includes undocumented, illegally shipped and unregistered carcass meat products coming from other countries in those that are classified as hot meat by National Meat Inspection Service NMIS. So, amo yan ang definition kan hot meat. Ngunyan, may na pinag-monitor kan city veterinary digdi sa siyudad kan Ligao abo na nindang mautropa na magkaiguanin positive sa virus sa Orig kaya dobling pag-iingat ang pinagsasagibo sa ngunyan dakan mga otoridad digdi sa nasabing siyudad. Yan tabi BP mga dagdag na impormasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Sabi ni Bossing Chito, di ko aram kung natayaon iyan dyan na drive-thru since yaon siya dyan sa Haling Ligas bilang ang pwede mag-turn right pala og dyan. Then right turn lang ang gabos na bikulo, hali po sa laog kang drive-thru. Yan po ang para sa ko. Iyong man ako sa iling ko adalan ini. Adalan ini. Ano daw ang pagpaluwas ka na di? Sa bagay,
may paluwasan yan. Di ba? May paliwa. Anyway, ilingon ta na lang ta. Welcome sa tuyan mga business establishments. Hindi po sa tuyang syudad. Ilingon ta na lang pag-abot kang alda kung paano yan, ha? Na antisipasyon na anta magayon yan. Tigwa kitang negosyo digdi. Dagdag lamang buda, nabubuhay lamang ang sa tuyang palibot, ha? Happy listening sa mama ko sa Washington Drive, Redempta Andes, Borabon. Enjoy tabi, enjoy life, mama. Redempta Andes, Borabon. Yan. Sabi ka na ba, Borabon? Redempta Agnes, Borabon. Good morning, mga taga-Bakakay. Sabong Bakakay daw dakulon ang parabono kiurig. Sige, ilingon ta. Sabi ni Ans Galero kahapon, maluwag daw sa kalooban ng Albayano ang 10 pesos na typhoon buffer contribution. Okay. Sige. Maluwag sa kalooban. Makipukaw po kami sa Kapitan Mr. Fidel Sortida. Good morning, Kap. Pakiayos da tabi kap kang street light sa Purok 3. Taday da tabi nagiilaw. Aloy na da tabi na warang street light. Madiklom da tabi. Pag-agi mi. Taday nagiilaw po ini. Dati siyang may ilaw o day talaga siyang ilaw. Yan po daw sa Purok 3. Sige po. Salamat. Pakibati po kay Loma Nimo, family dyan sa sitio Mabungliw, Hubilyar. From Tagaytay, Kamaligalbay. Good morning kay amigong Dudes Grulyo. Good morning, pare. Maray na agad tabi, get Wilson sa tugang ko na si Anayaon sa Ace Hospital. Maray na aga kay Mama Maria. Yan, sabi ni Ate Kayen. Good morning, Miss Beautiful. Beautiful Kayen. Maray na aga buda sa iyang mama na beautifulon man. Beautifulon. Joshua Bino, ayan ka na lang tabay Joshua sa alas 6. Alas 6 ka na lang sa 6:03 na. Oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Magalipas lang kay... Good morning! Good morning! Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters,
Kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta. Yan pong aldaw ni Nuebes Fitsa kat 15 kan bulan na Agosto. Fivox pinahimutikan na naglalakop na salang informasyon manungod sa aktibidad kan bulkan mayon. Gobyerno probinsal kan Albay pigbubusol na magbugtak nin Agro-Industrial Economic Zone sa Pantao Port area sa Libon. COMELEC inaprubaran ang drug test sa mga kandidato sa 2025 elections. NEDA sinupla kang National Nutrition Council sa pahayag na kapag ang sarong tawag guminastos nin 64 pesos kada aldaw, daina pigkonsiderar na food poor. Bambantarlak, may bago ng alkalde. Sa ibang nasyon, Vatican nangapudan sa Iran na dain na pagdagdagan ng tensyon sa Medio Oriente. Business News, gobyerno makonsentrar sa shovel-ready na mga proyekto tanganing masolusyonan ang underspending. Health News, mga benepisyo sa salud kapag pinundo ang paninigarilyo ipinaluwas kan mga health experts sa kinaban.
Detalyes, mga tugang kan mga bareta ngunya na pag-aaga. Pinahimutikan po kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology ni resident volcanologist Dr. Paul Carlson Alanis na naglalakop na salang informasyon manungod sa aktibidad kan bulkan mayon. Sa entrevista kang DCGB News kay Alanis, piglinaw kay ni nawara ni nangyaring phreatic eruptions an mayon kan Agosto 13 asin peking informasyon ang pigpapaluwas kan sarong Facebook page na minadirekta sa sarong clickbait. Ipinaliwanag ni Alanis na ultimong nagkaigwan ng phreatic explosion ng bulkan kang Hulyo 2024 asin posibleng magkaigwanin siring na aktibidad ano man na oras dahil sa abnormal na sitwasyon kay ni kung kaya siya Ispadagos na ipinagbabawal ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 kilometros na permanent danger zone kan bulkan. Abiso lang natin na tayong marambakaniwala sa mga website na ito. Yung pages, kumbaga hindi reputable na mga na sources, mga state na tinatawag para lang magkapera. Unfortunately, walang pakialam kung mapanik ang mga rao. Tingog ni Dr. Paul Alanis, ang resident volcanologist kan FIVOC. Ipigbubusol kan gobyerno probinsal kan Albay ang magbugtak nin agro-industrial economic zone sa Pantaw Port area sa Libon. Ang nasabing inisyatibo kinumpirmar ni Provincial Planning and Development Coordinator Arnold Onrobia kasunod kan ginibong ad hoc team kan Pantaw Operation Meeting kan nakaaging semana. Sigon kay Onrobia, dakula ang posibilidad kan Pantaw Port dahil sa pagiging strategic location kay ini na nagsiserbi bilang gateway sa Visayas sa sinibapang parte kang nasyon. Sinabi niya na nasabing plano susog sa priority agenda ni Gobernador Rex Lagman si rarom kan Albay Hits Up framework na may katuyuhan na mag-modernize din agricultural sector asin masiguro ang food security sa probinsya kan Albay. Dagdag, mga tugang na report, hali po dyan sa luwas kasabay ang istorya ni Joshua Bino. Sufficiente ang source kan tubig na pigkukuhaan kan Bureau of Fire Protection o BFP Daraga. Ini ang sinabi man ni Municipal Fire Marshal Senior Inspector Amor Lagilias asin sa pagatong doon kay ni desinda kukulangon in kaso magkaigwa alagad day pigahagat may mangyaring sulo sa sendang nasasakupan. Sigun kila Gilies, igwanin mga water source o fire hydrant sindang pigkukuhaan digdi sa barangay kan Busay asin Salvacion asin sufficiente naman ini para mantenir ang marhay na supply ng tubig kan sa indang mga fire trucks. Sa record kan Bureau of Fire Protection sa Daraga Albay, igwa na nin 21 insidente nin sulo sa presenteng ining taon 2024. Kasabay na sa bilang na ini ang mga saradit na insidente nin sulo asin ang mga nasulong poste nin kuryente. Kung kaya yaon man ang patanid man giraray sa publiko na maging maingat asin doble pa siguro para makaiwas sa mga insidente nin sulo lalo pang minabatwa ini sa day pigalao manaldaw magmiinit man o minsan mauran. Dagdag na bareta with boy Joshua Bino, DCGB. Biging ganyar kan Department of Health Bicol, Center for Health Development ang mga magurang asin guardians kan mga kakian nababakunahanan sa indang mga aki kontra sa mga vaccine preventable diseases para mapugulan ang pagkakaigwanin outbreak sa rehiyon. Sigon sa ahensya kanakalis na implementasyon kan school-based immunization particular ang human papilloma virus vaccine giniboninda ini sa mga piling probinsya arog kan katanduan Camarines Sur asin Masbate magin sa siyudad ni Naga, Ligao City, Legazpi asin Tabaco City alagad sa ngunyan ang HPV vaccination gigibon sa bilog na Kabikolan. Enot kainin na isabay naman ang pagpabakuna sa mga kakian an sa measles, tetanus, diphtheria asin HPV vaccine nasaro sa mga regular na programa kang DOH katuwang ang Department of Education. Dagdag na report hali po dyan sa luwas katuwang mga tugang ang report ni Al Armario. Unang mag-arangkada ang payout kan mga educational assistance kan ako Bicol ngunyan Aldao digdi sa Legazpi City. Iyan ang sabi ni ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garpin Jr. Siya rin sa naging promesa sa mga estudyante sa koleyo
na mga o kaya na mga benepisyo ni Congressman Saldico asin Congressman Attorney Jill Bungalon may dakulang budget na pigalukaran gobyerno nasyonal para sa inda para makatabang na magpakatapos sa pag-eskwela dahil ang edukasyon iyon ang saro sa mga prioridad kan ako Bicol. Ang mga enot na taon naging limitado sana ang mga nagkatarawan educational assistance. Alagad ngunyan mas dakol. Kaya po ngunyan aldaw maarangkada na ang payout sa mga beneficiaryo kay ni ngunyan na school year educational assistance kanako Bicol. Alarmario, DCGB. Mga tugang, iba pa niya to na mga bareta nasa 733 na mga persona animbelto sa illegal na droga sa Kaibahan Digdi. Ano 81 high value individual ang nadakop kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Bicol sa magkasiblag na operasyon pon kan Enero sa Godhonyo 2024. Sigon sa PDEA, bilog o sa Bicol, kabilugan na 2,771 na operasyon ang pinagigibo sa malalain na parte kang rehiyon na nagresulta sa pagkakumpiskar kan 87 million pesos na kantidad nin droga. Sa datos na ilinuwas kan PDEA Bicol Operation Division sa pagi ni Assistant Chief Elsa Alimanya o Aliminyana nasa 12.5 kilo nin shabu ang nakumpiskar kan mga otoridad. Kaibahan na ang 17.8 kilos nin marijuana asin 41 gramo nin cocaine. Uminabot man sa 1,476 ang kaso na isangat sa korte sa mga drug personalities dahilan sa pagbayular sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Distribusyon ng tubig sa Tercer Distrito Canalbay nagpapadagos. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita. Duro diretso man giraray ang pagrarasyon ng tubig sa mga boro barangay digdi sa 3rd District kung sa duwang water lorry truck na binakal ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Gulpi man giraray ang mga nagre-request sa mga barangay na madiliberan sindanin tubig. Gustong sabihon dahil pa man nakakabalik sa normal na mga burabod digdi sa nasabing lugar, kaya maski nagparaura na alagad so mga sources ng tubig na naging dry ka nakalis na El Nino dahil pa man lamang nagkakaburuhay tan na luminis na mga aldaw na nagparauran. May mga lugar na maski jitmatik nagkahurubas, may mga pagdududaan mga tao na natangunyan sa naini nangyari na nag-ura na, pero mantinido problema man giraray ang tubig sa mga sources kay ni sa mga barangay, and posible epekto na ini kan climate change sa pagsasabing maski deklarado na kan pag-asa na rainy season, alagad sa nakalis na 2 aldaw na mamalisyan na sobra man giraray iyan na init, nagbabalik sugari dating El Nino na eksperyensya, natural an evaporation kan tubig marikas apisar dai nanin mga kahoy sa kapalibutan. Sangunyan water rationing ang remedyo kung kaya an napapalaban araw aldaw ang duwang truck ni Congressman Fernando Didi Cabredo na tubig ang nadara na pinagdadara maski sa mga buro barangay digdi sa Tercer Distrito Canalbay ang purpose gamiton sa distribusyon ng tubig na pangangaipuhan kan mga tao na nagsasapar nin kakulangan nin tubig hanggang sa mga oras na ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 20. Makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Barko kang Korean Navy na nakaduong sa Pier Cantabaco naghali na kasuhapon matapos na magpartisipar sa 2024 Pacific Partnership sa probinsya Can Albay. Detalye kang report kay Jomar Bien. Luway-luway na ginuyod kan duwang tugboat ang barkong Rock Il Chulbong
kan Korean Navy patukal digdi sa pier kan syudad kan Tabaco para makatahaw sa dagat para makahali na kasuod mang bandang alas 6 an pagkabanggi. Ini natapos na ang 14 aldaw na aktibidades kan 2024 Pacific Partnership na ginibo digdi sa probinsya kan Albay kasabay ang Korean Navy pati naman ang US Navy asin iba pang mga dayuhan na mga puwersa na nagpartisipar sa nahon ng bita na aktibidad. Kasud simple sana matapos na magbusina ang barko na lunad ang sobra sa 200 na Korean crew na nagpartisipar sa nahon ng bita na aktibidad. Luway-luway na ining nagtahaw hatod o pigdispidar kan mga miyembros kan Philippine Coast Guard asin nagkapirang Koreanong pamilya na may kapamilya duman sa crew na mga nagkapirang Koreanong pamilya na digdi na nagtitiniro sa probinsya Canalbay na iguang kapamilya na kasabay duman sa crew matapos na maipwesto kan tugboat ang barko sa tamang direksyon ini uminali na diretso paluwas sa kadagatan o sa San Miguel Bay. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang alas 6:22 oras po sa Pilipinas. Bareta sa Lado Nasyonal. Kalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda.
may naaki kang tercer distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Cap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Cap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:26 na po ng pag-aaga. Aprobado na po mga tugang kan COMELEC. Sa paagi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang propwestong pabayaan ang mga kandidato sa 2025 elections na magsairarom sa drug test na sinibugtak ang resulta sa sendang Certificate of Candidacy. Inuyunan ini ni Garcia maski dahi kaipuhan ang mga drug test para sa mga kandidato sa eleksyon matapos ining halion kan Korte Suprema bilang bayolasyon sa konstitusyon. Sinabi ni Garcia na magayon ang proposal na ini pero wala manin makakapugol sa sarong kandidato kung talagang gusto niyang maging transparent na magbugtak ng certificate na bako siya adik. Ako oninda ini. Gustong sabihon bako man siya mandatory asin nasa kandidato kung gusto niyang gibuhon ini. Ginibo ni Garcia ang pahayag matapos magsumite ng House Bill 10744 si Davao City Congressman Paulo Duterte na may katuyuhan na amyendaran ang Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Sa iyang propwesto, hinagan ni Duterte sa mga kandidato na magsairarom sa drug test 90 dias bagong aldaw kang eleksyon. Nakapalaman sa bill na ogidon ang follicle kan buhok asin ihi kan sarong kandidato para maaraman kung siya nagagamitin illegal na droga. Sinabi kan COMELEC Chair na wala siyang pagkontra sa propestong lay. Alagad question niya ang potensyal na implikasyon kaini. Sinabi niyang ibinasura na kan Supreme Court ang mandatory drug test para sa mga kandidato sa eleksyon dahil dahil kaibahan sa Constitution and requirement. Bako supisyente ang gastos o ang paggastos nin 64 pesos sa pang-oral daw na pagkaon o kapareho kan maabot sa 21 pesos 30 sentimos para sa kada kaon nin sarong Filipino. Inan sinabi kan National Nutrition Council o NNC matapos ang pahayag kang NEDA na bako food for poor ang paggastos sin 64 pesos sa pang-oral daw na pagkaon nin sarong Pinoy. Sigon kay sa NNC, bako ini supisyente para maabot kan sarong tawo ang pig-rekomendar na enerhiya asin nutrisyon para sa lawas. Reaksyon ini kan NNC sa report ni National Economic Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan sa pagdangog kang Senado na kan taon 2023 ang monthly food threshold para sa sarong pamilya ang may 5 miyembro ang kantidad 8,581. Umaabot sa 64 pesos kada tawo sa kada aldaw. Nangahulugan ini na ang sarong tawo pwedeng gumastos in sobra sa nasabing kantidad na dahil may konsiderar na tios o kaya food poor. Sigon sa NNC, ang presenteng threshold kang NEDA luma na dahil ang 64 pesos pwede sa nang magbayad para sa rong pagkaon ngunyan kung sain isa sa alang-alang halangkaw na inflation rate.
Inot ng hinagad kan mga senador sa NEDA na ripasohon ang threshold kay ni para masiguro na tama ang forecast kan pagtios. Inuyonan man ni Balisakan at sinabing ang sa giraray na pag-aadal sa food basket iyon isa alang-alang kan mga kagustuhan sa pagkaon asin katakod sa presyo kan mga barakalon apwera sa iba pa. Day po nag-distribuer ang Department of the Interior in Local Government as in DSWD nintabang pinansyal sa mga residentes kan lambang barangay. Piglinaw ini kan DILG dahil sa naglalakop na text messages as in social media post na pigasabing matatawanan nin gabos nin 5,000 pesos sagod 80 o sagod 8,000 pesos na cash grant ang mga senior citizen, PWD, bados, solo parent, asin iba pa. Sinabi na daing kinaraman ang DILG sa nasabing programa, sangunyan daing kaparehong programang pigalansar ang DILG digdi. Inabisuhan man ang mga namanuaan na maging marikmat asin maingat sa mariresibing mensahe asin sigurohon ngo na ini totoo. Pulmar lang nanumpa mga tugang kay Department of the Interior and Local Government Secretary Benhor Abalos ang paramientras na namatukaw na alkalde Kambamban Tarlac na si Municipal Councilor Erano Timbang. Si Timbang ang masalida sa pinalayap na pwesto o sa pwesto na si Mayor Alice Guo. Masilbing alkalde si Timbang sa laog nin 3 bulan. Paliwanag ni DILG Secretary Abalos na si Timbang absuelto sa desisyon kan ombudsman dahil sa koneksyon sa Pugo. Ini dahil nagkontra si Timbang sa pagpapaluwas ng permiso sa Pugo sa Bamban. Mientras sa sinabi man ni Abalos na pag-aadalan pa kung paano papanuan ang iba pang mga pwesto na nakabakante sa Bamban. Apera sa dismissal kay Go, sinuspindir man kanong ombudsman sa laog nin 3 bulan ang 12 pang opisyal kang Bamban Tarlac kaibahan sa indang Vice Mayor na si Leonardo Anunciacion. Napag-araman na matapos ang suspension kan ombudsman, mabilta na ang vice-alkalde asin duman i-apply ang rule of succession kung saan ini ang magiging alkalde kan Bamban. Nagsayuma mga tugang ang Commission on Audit o COA na iluwas o isa publiko ang sa indang audit findings o resulta kan sa indang investigasyon. May kinaraman sa controversial na confidential fund kan Office of the Vice President asin kan Department of Education o DepEd sirarom kan liderato ni Vice President Sara Duterte. Naging sentro ang issue sa confidential funds kan OVP asin DepEd kan magsalang ang COA sa budget deliberation kan House Committee on Appropriations para sa indang 2025 national budget. Sinasabing budget briefing, ipinahayag ni COA Chairperson Gamaliel Cordova na magkapagsumiter na kan sa indang liquidations ang OVP as in DepEd. Paliwanag ni Cordova na dahil sa nature kan pundo na confidential, din pwedeng isa publiko. Pero sinabi ni Party List Representative Franz Castro na interesado ang publiko na maaraman kung paano ginastos kan OVP as in DepEd and confidential funds. Dahil sa pagsayo makan COA, nailuwas ang nasabing audit findings, nagsumiter nin motion ang kongresista para iluwas ang COA findings kung magigiramduman na nasa 125 million pesos ang confidential funds kan OVP kan taon 2022. Kan 2023 na GAA o General Appropriations Act, tinawanin 500 milyon na confidential funds ang OVP, mantang 150 milyon na confidential funds ang DepEd. Alagad pa orotrong tinawanin doon kan COA na din ini pwedeng may papalawas ang detalye kan audit findings. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after
results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa luwaskan Pilipinas. Nangapudan po ang Vatican sa Iran na dahil na ipaglawos ang anuman na paggamit paggamit sa Israel para dahil maglala ang tensyon sa Medio Oriente. Sa ginibong paghuroron sa telepono ni Vatican Secretary of State Cardinal Parolin kay Iranian Masoud Pezeshkian, sinabi kay ni na nahaditin marayang Holy See sa paghiwas kan karedibokan sa Medio Oriente. Importante na isipon kang Iran ang posibleng darahon kay ni, lalo na sa sigurado na madakol ang mga magagadan na sibilyan. Magigiramduman na nagkaperang beses nang nag-apelar si Pope Francis
sa iyang misa na dapat iwasan ang anuman na tensyon na mangyari sa Medio Oriente. Business News. Business News. Prioridad daw kan gobyerno ang pig-apod na shovel-ready projects para masimbagan ang underspending sigon sa Department of Budget and Management. Ipinahayag ni Budget Secretary Amina Pangandaman ang pagpapakusog kan gobyerno kan early procurement activities as in digitalization. Sigon sa mga analyst na makaskas ang paggastos kan gobyerno, saro sa key factors ang pagpapakusog ang sin pagitaas kan GDP. Sinabi pa ng underspending kan estado na ang kausa kan mababloy na ekonomiya sa mga nakalis na taon. Sinabi ni Pangandaman na gusto ninda iyo ang kung gurano man ang budget ang sa indang pigproponer sa sarong taon implementasyon o kaya ang pag-implementar asin kung paano ini maubos, ma-obligate sa laog kan taon. Sinabi pa kan DBM na ang gustong sabihon kang early procurement, iyo ang pag sumiter na ang National Expenditure Program sa Kongreso, pwede nang i-bidding kan gobyerno ang kan government agencies ang sa indang proyekto. Health News. Sabay si Jenny Balyaran, hali po dyan sa News Base, kan DCGB. Good morning, Jen. Good morning, VP Henry. Sa mga parantabay, mantang nagahaloy na nag-iibitar na magsigarilyo ang mga tao. Mas naging baskog o healthy ang lawas, sigun iyan sa mga eksperto sa salud. Sigun sa World Health Organization, kapag nagpundo sa pagsigarilyo, may dakulang benepisyo sa salud. Sa inang sinabi na pagkatapos ng 20 minutos na magpundo sa paninigarilyo, minababa ang heart rate. Pagkatapos ng 12 oras, minababa sa normal ang carbon monoxide level kang dugo. Asin sa pagultana ng 2 semana sa kudtulong bulan, ang peligro sa pag-atake sa puso nagupo ng magbaba. Antang ang pagpunksyonar kang lungs o baga, nagpo naman na gumayon. Abiso ka mga eksperto sa salud na no to tobacco o punduhon na ang paninigarilyo. Yan ang health news sali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Thank you, Jen. Sa mga istorya, may kinaraman sa tuyang salod. Nasa rin niya po si Ruth Pakala sa Kamugtakan Kampanahon Live from Pag-asa, Legazpi. Good morning, Ruth. Go ahead. Yes, sir. Happy good morning po. Asin sa mga tagapagdawang kang CCTV. Ito po ang baratang panahon niya na daw August 15, 2024. Southwest Luzon po itong inaapot ang hanging habagat ang nakaka-apekto sa Northern Luzon. Pangunyan na aldaw po ang buong Kapikulan kay pana ng mga probinsya pang Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque, Quezon, Luzon. Magiging partly cloudy to cloudy na may mga isolated rain showers o thunderstorms, lalo na po pagkahapon o banggi. Maluyo sagot sa moderatong duros, hali sa timog, sagot sa timog sinupan ang mga iran na may banayad sa kusta katamtamang paghukom sa kadagatan. Agwat po kang temperatura tangunyan nasa 27 tapos 33 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw pasubang po alas 5:33 ng aga. Masul na po at siya na alas 6:08 ng hapon. Philippine Standard Time po 6:44 na po ng aga. Generally, good weather po kita ngunyan na aldaw. Ini po si Ruth Pakala, pang pag-aasa, Legazpi, Marahay na aldaw po. Salamat, Miss Ruth, sa report. Yan mga tugang ang detalyes kan mga darakulang bareta kanal daw. Sinurat po sa News Base ni News Director Mario de la Cruz, Jenny Balyaran at sin Angel Mustaza. Kaya man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito.
crispy 19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Drive-thru for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipya Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipya Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abrenica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Fist Day with Consolidated Mass. Kipya Festival 2024, hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2024. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya si Kong Jill Bongalon. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Thank you. Balik kita mga tugang sa programa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Sandali lang. Baka sa mga namamahaw tabi dyan, ano? Ang sa tuya tabi dyan ng mga kababayan na naghanda na maglaog sa opisina. So iba dyan mga nasa eskwela na, ha? Sweldo pala ngun yan, ano? Sisunog? Nag-check ka na, Ronald? Nald? Wala na? Kwan pala na di 15 palan mo yan pizza 15 palan. Together, baby, stamp your feet into the night. Clap your hands forever, baby. Don't just stop, it feels so right. Clap your hands, baby. Ang mga helang kang atay, arupo kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba.
Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mogmang atay kay puan po na sabayanin protection liver aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaupo nin proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man wara. Mahilig uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oro Aldaw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga butika nationwide. Kaya po mga liver lovers, good morning sa Indogabor. Good morning, Tabi sa Indo. Brown out Tabi. O sa Domingo ha. Sa Domingo, belated happy birthday Tabi kay Benita Kalihan ng Pinarik Ligaspi from MMC. Happy birthday po. Ha? O mga morning heriters. Sa Domingo baga John. Tama Ronald? Sa Domingo? Ade, sa Domingo 6 to 6 PM. Tama? Alas 6 nin aga hanggang alas 6 nin banggi. Daing kuryente. Kaya po pano niya ng mga malls sa Domingong yan. All feeders ito, di ba Ronald? Gusabihon mga tugang buong albay daing kuryente. Nata, anong rason? O di mo nga yaram ang rason. Di mo nga yaram sa rason. Salbatana. O di, ang brownout na yan, mga tugang mamamati ang Tabi sa Domingo. Busy na maray ang mga kandidato. Good morning Tabi, amigong Jonathan. Bata. Kaya baga sa Domingo, pigkwan ako, pigagdan ako kan mga aki. Maray pangedadi maglakaw-lakaw ngaya kita dadi sa Naga, sa Kamsur. Maglakaw-lakaw ngaya kita dadi sa Kamsur, sa Domingo lamang. Ta whole day baga nga, natanga niya ako, whole day baga nga daing may brown out. Okay. Isa nga niya ako, magasto pa duman. Ika nga niya po. San bata ng pangyari sa maoraro. Sige niya kung siyempre ma-lunch kita duman, kung ano mabarakalo, lisan magasto, ay kanya po. Sige niya kung driver, ika pa nga po. Saka baga. Sa Domingo then cancellation Ronald, then cancellation na di. Wala. Walang cancellation. I-check ta daw sa Aleco Aleco. Walang cancellation, Tabi, Aleco. Tingnan natin warang cancel. Ito, tuloy-tuloy to. Hindi walang cancellation to. Washington and Bitano substations all feeders. Yan. August 18 sa Salbatana. Ang problema ko naman kaini Diyos bata. Mamanwal kita kaini. Kaya nga gusto ko kayo na magsabay ako sa suhestyon kan mga agi ko maglakaw-lakaw da kami sa Kamsur sa Naga. 6 o'clock ma-brown ay sa bagay. Magmatang alas 4 na 2 hours tapos ng talibong ng washing machine ka na di. Telling ko tapos ng 2 hours kan washing machine ka. 6 a.m. to 6 p.m. Washington and Bitano substations all feeders. Preventive or corrective maintenance along the line. Testing Daraga 69, Ligaspi 69 kV line associated with its ano doon yung mga terminology. Basta yun na yan. Basta brown out. Kada ko salidaan ng mga poste magay manini. Mapalit da ki fuse, cut out, replacement kang insulators o kung ano mga phase B suspension insulator sa bagay okay man ito Domingo man kilawag sa trabaho okay man ini sabi dyan sa may puting daga may gigiribuhon sa may kung ano-ano
Ang brownout na iyan, hatod po sa Indokang NGCP. In fairness po sa Aleco, bako man tabi Aleco ang mapa brownout. Nag-request tabi so NGCP, National Grid Corporation of the Philippines sa Aleco, na maki-pa-brownout ngayang ngunyan, tabay gigiribuhon ngaya tabi kita. Yan. Kaya, kamo man kayo sa Aleco habang nag-burnout na, di sabayan naman kayo nindo kitrabaho. Diba? Ano man tabihan sa nung gigiribuhon, tangani na maging kuan. Ano na? Ano na? Talbata na. Gusto kong gurumuso ng mikroponong iniyo. Nag-istorya pa sa nagita kang burnout sa Domingo. Na-advance na ngunya na. Biyernes pa sana. Joshua? Joshua? Ngingiling-ngilian daw ko ngunya na aga. Singaning enot sa gabos? Ha? Kay singaning ngayang enot sa gabos? Ano sabihin mo? Inadapt na ninda si slogan kang DCGB? Na enot sa gabos? Ngingiling-ngilian daw ako? Gani gusto ko magparasuri yung ngunya na aga? May tapagtangad ko, nailing ko si Jasmine, nawara asukan ko, nawara aso dagit ko ngunya na aga? Nawara aso, paghiling ko sa salming, yaon si Jasmine sa ibong, nawara aso, kuminal naman sa dugo ko, naggaro baga stabilizer, pagaling kay Jasmine, naging stable. Naging stable eh. Dapat talaga si Jasmine nahiling ko roal daw. Dalo na kung pakadadigdi niya magdress siya kimaski so hot choco baga. Or magdress siyang hot choco. Ay, lalo na magmaw na ko kaiyan. Ade. Ika, ano man? Pag nahiling mo si Jasmine. Ikaw man daw, sige daw, oo. Ako makusog ang buot ko, soltero. Adat may agum ako, di ba? Ika ta soltero ka, sige daw. Kusugi daw ang buot mo, sige daw. Kusugi daw. Ibusta na sa ibang bagay ang kusog ang buot. Sa ibang bagay na sana. Bata ng buhay tayo niyo. Bata masira, may istorya ko ta. Nda? Pero, sa totoo, ano talaga? Ano, Joshua? Ano? Sa ibang
minsan, okay man maging maluya kita. Awak, tama yan. Tama yan. Si Dr. Chris Gianan nga ni, nakapod sa kuya. O, nawara ka ngayon pa di. Ngaling muna. Pagkailing ko, pagkatangan ko, si Jasmine ang gadso na iling ko. Ang ko, okay na. Kalmado, kalma. Lalo sa aga, dumara siya kay Hot Choco. Ako, sa iling ko, mga MWF sa na gayon. Magulpi man. Ade, kung roal daw, ade. Pwede. Oh, Hot Choco sana. Mas kanong Hot Choco dyan sa Konbagaw, dyan sa sentro. Po. Kabaga dyan. Oo. Bagaw sa roal daw. Sa mga pagperang. Ako sa nandarahan niya. Ako lang, tama? Tama, ade. Oo. Wala ka ba talam kay sana nga igwaman ako. No talk. Ano? Less talk, less mistake. Madunong ka man talaga. Dahil ka talaga basta-basta madadako. May pinag-arugan. Grabe ang kwan mo, dunong mo. May pinag-arugan. Sa bagay. Nakaokon ka talaga. Saga na lang kita. Turo na lang. Ano ko ta ang istorya ta? Uniform. Ha? Uniform. Alat nga, natalingon ko ah. When I met you, there was peace unknown. Uniform personnel? Hubin pa? Alagad gari nga yan libong ang decision sa buhay? Talaga? Kalbatan ng pangyari ang decision niya. Iba man talaga, di. Iba man talaga. Mag-ingat. Oo. Hindi man ang gata, di. Ika nga, garalilibong ka paminsan sa decision mo. Teka ito na libong. Goodbye! May birthday ko niya ni Ate Sean. Binaukas. Happy Ate Sean. Kalbata ay mata. Mapabifar kami taon na alas 9. Baka lamang dyan na hapon abuton mi sa merindalang pagbalik mi. Yo, sige Joshua. Bye. Dako lakawin ang tagaroday kang pakinabangon na. Ate Sean. Ate Seanie, happy birthday po. Birthday mo pala ngun yan. Good morning, masurti ka pangani. Nagpuon ka kang programa mo, may kuryente. Si Pio, nakaduwa ng pagpuon niya kan programa. Mina brown out. Dapat ulok-ulok lang tayo. Ulok-ulok lang tayo. Ade, yan. Ara mo kang panahon ka ito kang APEC. Ang programa ko na 5 to 9 Ronaldo yung brown out, ade. Kaya apudan ko si Ate Hazel ka ito. Mag-brown out hanggang alas 9. Yes, si boss. Apun nga naman nga. Magibuka na naman niya kistorya. Salamat po. Ini ang lalaking hindi inuumaga. Kay Henry M. Gusto ko. Kamugabos. Ayos. And I feel no pain, every beat of my heart. Kaming magtutropa, laging ganado sa trabaho.